Nyob zoo na, peb tuaj ntes ntses na. Ntes ntses noj na cov phooj ywg na. Pob nram phiab mas. Ntes ntses noj na cov phooj ywg na. Hnub no pas dej qhuav lawm ces peb tuaj ntes ntses na. Hnub no ces pas dej qhuav lawm ces peb tuaj ntes ntses na. Tus loj kawg thiab no plaub. Txhom tiag neb sib zog do tiag ib chim nro mas haj lawv tsis tshua pom kev mus na. Chắc được nhiều lắm rồi chứ. Ntsuaj ntses ntsuaj. Ntsuaj ntses. Ntses to. Cho lên bờ đi. Đấy, neb yeej sib zog daum ua tsis lên bờ kawg mas. Txiv ho hle txho nrog, hle txho nrog lawv maus a. Vào mặt làm sao được mà. Đấy, ông Hòa còn đéo bắt cái địch nó nhìn thua thằng trẻ con. To thế mà. Dưa bị nấu. Đúng rồi. Nhà ra có dưa không nhỉ? Lọ dưa nó, nhà nó đang để trong nhà cháu. Hả? Lọ dưa nhà nó đang vứt ở nhà cháu ấy. Còn. Khwb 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 xuas vas khwb. Đấy mà phải ấn xuống để. Ôi giời, cái đáy này nó là thủng được đấy. Con to mà bắt ăn đi, để ao ở đây ai mà trông được. Đúng rồi, con to bắt ăn thôi. Bây giờ bắt chỉ bắt con to để ăn thôi chứ còn con bé thì chả bó gì. Đây thì bọn nó thì mẹ nó bắt hết mẹ rồi. Trông thế đéo được. Ôi. Nhanh hở, nhanh nhanh đi. Cá chạy bố nữa thì thôi rồi. Nghỉ luôn. Cho ít nước thôi nó đỡ nhảy ra. Đúng rồi, cho ít ít thôi. Em lấy cái nước đây rổ ra một tí. Đừng có để nước nhiều như thế, nước nhiều như thế nó chảy mà. Đấy, tầm đấy nó đéo nhảy đâu. Cho nó để nó đỡ ấy thôi. Cov me heev tsis yuav, yuav cov luaj ntiv tes tej xwb. Tej me kav liam tej ko. Muab tias tub. Li los. Kuaj leb txhom ntses no. Haj tseem rov qab mus nqa peb tsam lawm. Tus tsom no es los hais tib tug puj li puj ncaws thiab tsis tau vij tsam ces mus tsuag tsuag na has, thiab tsis tau vij tsam ces mus tsuag tsuag na has no xwb. 3 giờ 10. Ua, đi về lao ầm nào. Mày xuống đây, mày bắt được đấy. Đấy, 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 đấy. Mẹ mày to thế. Mày chỉ vù với cá thôi, nhóc ơi. Mày chỉ đứng im thôi, khi nào nó nhảy lên mày ôm luôn thế là mẹ nó. Đúng rồi, có cái Chảy vào nước rồi mày mới bắt được nhảy vào. Nó nhảy sang khu ông Hờ rồi. Mày. Lâu lắm tôi cho ăn chắc được nó cao ấy rồi, sao mẹ? Chục con mà, có chục con to nó có thả hai con nhảy. Hờ này có phải đi bắt cá đâu nhỉ? Xuống vậy. Thì mẹ. Thì mấy cái loại này bảo đi bắt cá thì còn lâu. Rồi, rô phi thôi á. Đúng rồi, rô phi thôi. Khi nào ôm thì con to lên hẵng quay à. Đúng rồi. Một thằng, hai thằng, ba thằng, bốn thằng, sáu. Ta chỉ muốn nhìn thấy cá chấm thôi. Đúng rồi, mấy con nhảy nhảy kia thôi. Hả? Cá rô phi đấy đừng có tử, cái đấy đau quá đấy. Ăn thua gì. Tìm mấy loại lừ lừ này nhá, tí nó không nhảy địt mẹ mày hỏng hết hàng nữa. Đúng hàng luôn. Thì đấy, anh lạng đội theo ngay, anh không cho nó thoát. Loại sờ sờ, thì đúng một chim thôi mà. Trước mình ở dưới quê đi xuống mò ao địt mẹ, cái loại cá chấm mẹ mày 3-4 cân nó phi một phát đây mà cái mắt thì thối rồi. Đúng rồi. Địt mẹ mày đỏ mày. Mấy ngày mà nó phi một con nước hở ấy. Phi mạnh thật. Bắt cá thật rồi. Về tủ bắt nha. Cái con to to nó lặn đâu hết rồi. Đây đây, hơi. Cá đây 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 đây, bên kia đây. Mẹ nó. Hơi. Lấy cái vợt này chụp như nãy thôi, ông Vàng chụp ấy mới được. Đấy, mình mới chụp được chứ. Địa phương ăn hết. Cho hết. Này có khối còn khối mà cái này. Nó mà để cho nên xịt gì mà cái đó. Nó ăn thua rồi. Bây giờ mong để bắt được hai con to, hai con to bù mấy con bé đấy để ăn thôi chứ còn không cần bắt nhiều mà. Thôi, mày cũng ngắt chảy cùng bọn này để cho nó bắt được hai con to kia để ăn hai con to kia thôi chứ còn bây giờ mày cứ lựa lựa như thế. Yam cuag yam pem pab dej nws. Ui, to thật rồi, ui, Lùng ơi, mà đây, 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 nhanh, nhanh, nhanh. Ui, loj tiag tiag, cho phooj ywg, đi mẹ. Thích con to như này thôi, bắt được hai con to như này là ủ rồi, anh em mình đi đá bóng được rồi. Không cá nhá, khôn nhá. Đây này mình mà thắng thì họ kia phải dạ. Cân lên thôi. Đấy, cân lên bọn nó dạ. Mình thua thì mình ăn. Anh em mình không phải đuổi của mình, không phải bỏ tiền nữa. Góp gì đâu. Mày cho xa xa vào đây tí không. Đúng rồi. Đúng rồi. Mà xa xa như thế này ấy. Rồi đấy, đấy, như thế nó không nhảy ra đâu, nước ít. Chính xác, chính xác, đêm ấy. Ui dồi. Đấy thì chấm này ăn mới sướng này. Đúng rồi, con này ăn mới sướng kìa. Bộ lòng thì không thể vứt được rồi. Không thể vứt được bụng lông rồi, bụng lông thì phải ăn rồi. Ui, loj tiag tiag, kab to tas li. Một là hấp, hai là ria. Đúng rồi. Hấp cho lòng đia vào. Đúng rồi. Cho thơm vào. Ôi, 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 ôi. Hơi, hơi. Thôi xong. Cho cái chậu này lên trên này tí. Nhảy ra mất công, bắt mãi được con. Rồi, để đấy cũng được rồi. Ui, con này bịt này chứ tỏ cá nuôi. Ui dồi ôi. Mình bắt cá rồi. Nó khỏe. Bắt cá thôi. Bắt cá thôi. Tus ko nqa tau los xwb tab yeej nqa los tso no ib pliag mam tham. Ua, ntses zoo nkauj cov phooj ywg. Nếu mà cái ao này gần nhà tốt quá nhỉ. Đúng rồi. Này, nuôi cá chấm, cá chấm có sướng luôn. Nhớ một con nữa chạy đâu. Mẹ hôm nọ thấy có chục con cơ. Hôm nọ nước đầy đầy như thế này. Lúc 10 giờ ấy, 10 giờ trưa ở trên đấy mình thấy chục con cơ mà. Đa số mấy hôm nay không cho ăn rồi, xong là người ta ra đây câu hết đi ấy. Hơi con đấy mẹ khó ăn lắm. Bắt được con hơi to to tí nó mới bằng một ngón tay này nó mới ăn thôi chứ còn con đấy. Con đấy tí nữa chỉ gắp cho hờ. Đúng rồi, gắp cho hờ thôi. Con nữa sao nhỉ? Còn mấy con? Chắc còn tầm một con nữa thôi. Không nhảy đâu. Ui dồi, ui dồi. Khỏe lắm thì nó lại nhảy ao. Cái mình thả thì nó khỏe, nó như con. Sút được một con nữa thì ngon. Sút được một con, chỉ cần sút được một con nữa thôi. No peb tuaj txhom ntses no na, cov kwv tij phooj ywg sawv daws na, tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Quay cho YouTube xwb. Quay xwb. Tam sim no ces peb tuaj txhom ntses na, txhom ntses, txhom ntses mus noj nces pob ua si na, ua kev lom zem na cov phooj ywg sawv daws na. Ê! Ôi dồi ôi, giỏi rồi. Rồi, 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 rồi. Ông Hờ bắt được mấy con rồi đấy? Chỉ có anh thả thôi. Xuống mấy tiếng đồng hồ có cá bé nhưng mà tay út không bắt được. Anh thả thôi nhá, anh không thả. Vướng chân vướng tay người ta nhỉ. Loj tiag tiag, cov phooj ywg. Hai con, con rồi. Rồi, bây giờ đi đá bóng thôi, bây giờ không phải bắt nữa rồi. Tus sib zog tuav, koj ib sab tes tuav, ib sab tes tuav tus thaij duab sab. Đổ nước vào xô cho hết vào xô. Cho cái nước sôi lên. Hai con này mỗi con được tầm 1 cân rưỡi. Con này, hai con như nhau. Cái loại này nó có răng đấy. Đâu, nhiều thế. Dồn vào đi. Cá vào đi. Thế thôi. Đấy, ok chưa? Ok luôn đi mà. Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm tam sim no ces peb txhom ntses los txog rau lub sij hawm no xwb. Tam sim no ces peb txhom tau ob tug loj no peb yuav coj mus noj ua ke lom zem, ncaws npas ncaws pob ua ke lawm ces nqa neeb txhais ntug nqa ncaws pob ua ke lom zem ua si ces zaum no ces peb Ces peb yuav mus vaj mus tsev lawm ces peb yuav mus ua kev lom zem ua si ncaws npas ua si ua ke. Ces zaum no peb txhom tau ntses lawm na, kwv Hu Vam nqa ntses peb mus tsev lawm. Zaum no ces peb tsuas yuav li no xwb na cov phooj ywg tsoom hmov tshua sawv daws. Tsaug nej lub sij hawm muaj nuj nqis kws nej caum na, cov phooj ywg sawv daws na. Ntsis peb coj mus ua seb ntxim qab npaum li cas mam li thaij rau nej sawv daws paub na cov phooj ywg na.